Puis elle donna un coup de volant, contrebraquant le mouvement de rotation engagé par le véhicule. Seconde erreur de débutante par ce temps. La Ford partit en vrille en direction de la fillette qui ne bougeait pas, pareil à un lièvre pétrifié dans les faisceaux lumineux. Dieu peut-être veillait-il sur la fillette ce soir-là. Toujours est-il que la voiture finit par contourner l'enfant dans un balai irréel entre ferraille et chair, tel le taureau fonçant sur le torero qui, d'un pas gracieux, esquivait la bête, décrivant une arabesque avec sa muleta de serge rouge. L'avant du véhicule plongea au sein de l'épaisseur molle de la neige amassée dans le fossé, à quelques mètres seulement de la fillette, stoppant net. Le front de Rebecca heurta salement le volant et elle rouvrit les yeux en hurlant. Un filet de sang s'écoulait de son arcade fendue et brouillait sa vue d'un voile inquiétant. Soudain, ce fut le silence après la fureur. La jeune femme tourna la tête et, par la vitre côté passager, découvrit le petit visage tétanisé à 1 mètre de là, le regard fixe, vide, sans émotion aucune. Poussant de toutes ses forces pour s'extraire du véhicule, elle ressentit un instant de panique. La porte, tordue par le choc, refusait de s'ouvrir. Quant à l'autre, proche de l'enfant, elle se trouvait à demi enfouie dans la congère et ne bougea pas davantage, malgré les gestes frénétiques de Rebecca qui tirait rageusement sur la poignée. « Merde, merde et remerde !» jura-t-elle en serrant les dents. « Je suis coincée là-dedans !» Les yeux exorbités par la peur, elle s'adressa à la fillette, pas même protégée d'un manteau de saison, dont la chevelure brune qui cascadait sur ses épaules était couverte de gros flocons. Elle ne semblait pas compter plus de 4 ans, presque un poupon encore. Ses iris noisettes ouverts comme 2 calots vitreux. « Hé, petite, tu m'entends? Tu peux tirer sur la poignée ?» Mais l'enfant ne s'y est pas, coinçant obstinément son pouce entre ses lèvres boudeuses. Déjà, la claustrophobie guettait Rebecca, qui, s'appliquant à respirer calmement pour ne pas paniquer, entreprit de se faufiler à l'arrière du véhicule. Elle espérait ainsi s'en extraire par l'une des portières ou par le haillon. La voiture étant plantée par le capot, cette partie émergeait à l'air libre. 1 minute plus tard, soulagée, elle fut dehors et fondit sur la fillette, l'entourant de ses bras pour la protéger tant bien que mal du froid. « Ça va, ma belle? Pas de mal ?» La jeune femme découvrit alors avec effroi les traces de sang qui recouvraient le cou, le menton et les lèvres de la petite fille. Malgré, ou en dépit d'eux, cette blessure apparente, l'enfant n'opérait d'autre mouvement que la succion répétée de son pouce. « Mon Dieu, tu as mal? Où sont tes parents? Qu'est-ce que tu fais là, toute seule? Tu t'es perdue? Tu es tombée? Vous avez eu un accident de voiture ?» Rebecca se heurtait désespérément à l'absence de réaction de la gamine. Était-elle sous le choc d'un événement récent ou bien de la frayeur provoquée par la sortie de route de Rebecca qui venait de manquer l'écraser? Se trouvait-elle terrorisée au point d'en perdre la parole? Était-elle muette? Songea brièvement la jeune femme. Elle eut soudain envie de la secouer par les épaules pour la tirer de sa torpeur, pour qu'elle parle enfin, qu'elle lui dise ce qu'elle faisait là, dans la nuit, sous une averse de neige à des kilomètres de la première agglomération d'importance. « Comment t'appelles-tu, ma jolie ?» Pas mieux. Rebecca avait pourtant espéré que lui demander son prénom, une question facile entraînant une réponse simple, aurait pu lui délier la langue. Mais rien n'y fit. La fillette s'obstinait dans son silence. Elle ne prononçait pas un mot, ne bougeait pas, mais elle tremblait de tous ses membres. Rebecca ôta son manteau et l'enroula autour du petit corps fiévreux. Elle scruta la route en quête d'un véhicule qui viendrait à passer par là, mais réalisa bien vite que sur cette voie secondaire, elle n'avait encore croisé personne et que personne ne l'avait suivie. Elle patienta quelques minutes dans l'espoir de voir des phares éclairer la nuit, se courbant au-dessus de la petite pour lui conférer un peu de chaleur, son nez enfoui dans sa chevelure. Mais devant l'absence de circulation, elle renonça. « Allez, viens, on va se mettre à l'abri en attendant les secours. » Elle l'entraîna à l'intérieur du véhicule et l'enfant se laissa manœuvrer sans rechigner, tel un pantin. Elles s'installèrent côte à côte sur la banquette arrière, puis Rebecca se contorsionna pour rattraper son sac à main qui, posé sur le siège avant, avait glissé sur le tapis de sol. Elle y puisa son téléphone mobile et chercha le premier contact qui lui vint à l'esprit, alors même qu'il lui était totalement sorti de la tête ces dernières minutes. La sonnerie stridula 5 fois avant d'atteindre le répondeur sur lequel elle délivra un message d'une voix tremblante. « Gavin, c'est Rebecca. S'il te plaît, rappelle-moi au plus vite. J'ai eu un accident, rien de grave, de la tôle froissée, aucun mal. » En raccrochant, la situation se révéla soudain dans toute son ampleur, et Rebecca fondit en larmes. La fillette, assise à côté d'elle sur la banquette de guingois, affichait un air absent, aucunement perturbé, semblait-il, par ses pleurs. Ses yeux, à elle,
demeurait invariablement. Livre audio complet gratuit disponible en description de cette vidéo.